Halo guys, kembali lagi dengan saya Sandi Sofi. Oke, nah kali ini saya akan menjelaskan ya review motor NMAX non ABS pakai toa ya. Nah di sini saya udah masang nih satu dari merek toa ya. Nah kalau non ABS ya di sini ya di kiri lebih leluasannya. Tapi saya mau masang lagi dua toa. Nih ini toanya nih satu lagi. Ini dari merek Horen ya, Narai. Dari merek Narai ini 25 watt. Nanti ini dipasangnya di sini nih, sebelah sini. Karena kalau dari merek Narai mungkin agak lebih kecil ya space-nya, jadi ya mungkin bisa di sini nih gitu. Nah untuk pemasangannya gampang. Kalau ini bukan ya, ini bukan kabel sirine. Kalau ini kabel ini ya, kabel alarm